ናችሁ? እኔ ዮሐናን ኤርሚያስ ነኝ። ዛሬ ስለ ሪሌቲቭ ክሎዝ አብረን ዲስከስ የምናደርግ ይሆናል። ሪሌቲቭ ክሎዝ የምንላቸው is a clause which introduced by a relative pronouns like who, which, whose, that and whom። ይህ ሪሌቲቭ ክሎዝ የምንለው is a clause ነው። በተጨማሪም ኢንትሮዲዩስ የሚያደርግልን ሪሌቲቭ ፕሮናውኖችን ልክ እንደ whom, which, whose, that and whom የመሳሰሉትን ይሆናል ማለት ነው። There are two relative clauses and these are defining or restrictive relative clause and non-defining or non-restrictive relative clause ነው። የመጀመሪያውን relative clause አብረን እንይ። Defining restrictive relative clause የሚለው ሲሆን and this clause is used to identify the preceding noun from another noun of the same group and it's not separated from the main clause by a comma. ይሄ ዲፋይኒንግ ኦር ሪስትሪክቲቭ ሪሌቲቭ ክሎዝ የምንለው አይደንቲፋይ የሚያደርግልን ከፕሪሴንዲንግ ናውኑ እና አናዘር ናውኑን ዲፋይን የሚያደርግልን ሲሆን በኮማ ሴፓሬት የሚደረግ ወይም የሚነጣጠል አይደለም እና እዚህ ጋር ኤንድ ኢትስ ሊሚትድ አለው ገደብ አለው ዲፋይኒንግ ኦር ሪስትሪክቲቭ ሪሌቲቭ ክሎዝ ማለት ነው። እዚህ ጋር 3 ኤግዛምፕሎችን አስቀምጫለሁ። The book which he lent me yesterday is very useful. The woman that works in this bank has bought a car. The girl who was playing a volleyball is my niece የሚል ማለት ነው። የመጀመሪያውን ሴንቴንስ ኤግዛምፕል አንድ ላይ ዲፋይን ስናደርገው the book which he lent me yesterday is very useful የሚለው ላይ እንደምታዩት በቀይ የተጻፈው the book is very useful በዚህ ሴንቴንስ ውስጥ ሜን ክሎዙ ነው፣ ዋና አረፍተ ነገሩ ነው። መሀል ላይ በጥቁር የተጻፈ which he lent me yesterday የሚል አለ እና ቀረብ ብላችሁ ስታዩት which የሚለው በጥቁር ትንሽ ማርክ ተደርጓል። ምክንያቱም which is a relative pronoun and ይሄ relative pronoun ስላለ ነው ይሄንን ክሎዝ relative clause ያስባለ። ሁለተኛውንም ሴንቴንስ ስናይ the woman that works in this bank has bought a car. The woman has bought a car ሴትዮዋ መኪና ገዛች። ግን እዚህ ጋር that works in this bank በዚህ ባንክ ውስጥ የምትሰራው ሴትዮ መኪና ገዛች። ስለዚህ እዚህም ሴንቴንስ ላይ ሜን ክሎዝ አለ፣ ከዛ ደግሞ that works in this bank that አለ። ስለዚህ ይሄ ሪሌቲቭ ክሎዝ ነው፣ ምክንያቱም that ሪሌቲቭ ፕሮናውን ነው። ሶስተኛውን የመጨረሻ ኤግዛምፕላችን the girl who was playing a volleyball is my niece. The girl is my niece ሴቷ ያቺ ልጅ የኔ የወንድሜ ወይም የእህቴ ልጅ ናት የሚል ሲሆን who was playing volleyball የሚለው ደግሞ ቮሊቦል ስትጫወት የነበረችው ነው። ይሄኛውንም ሴንቴንስ አብረን ስናይ ምን አለው እዚህ ጋር who አለ ሪሌቲቭ ፕሮናውን አለው ማለት ነው። ሁለተኛውን ሪሌቲቭ ክሎዝ ኦር non defining or non restrictive relative clause እኒ this clause comes after a noun which is already defined or known። ይህ ክሎዝ የሚመጣው ከመጀመሪያውኑ ከታወቀ ክሎዝ በኋላ ነው። it's not used to identify the preceding noun from another noun። ከላይ እንዳያችሁት እዚህ ጋር used to identify the preceding noun from another nouns of the same group ይላል። እዚህኛው ላይ ግን it is not used to ይህ ማለት preceding noun ከሌላ noun ጋር identify አያደርግልንም፣ ለዚህ አይጠቅመንም ማለት ነው። and it simply adds more information to the known noun። ይሄ ክሎዝ ባጭሩ ወይም በቀላሉ ምን ማለት እንችላለን? በነበረን መረጃ ላይ ወይም በሚታወቀው ናውን ላይ ምን ይጨምርልና add more information or extra information የምንጨምርበት ክሎዝ ነው ማለት ነው። and this clause is separated from the main clause by a comma። ይሄ ክሎዝ ከሜን ክሎዙ የሚለያየው ወይም የሚነጣጠለው በኮማ ነው። እዚህ ጋር ሌሎች ኤግዛምፕሎችን አስቀምጫለሁ። የመጀመሪያው ኤግዛምፕላችን the earth which revolves around the sun is one of the planet። በዚህ ሴንቴንስ ውስጥ the earth is one of the planet ሚለው በቀይ የተጻፈው ሜን ክሎዙ ሲሆን which revolves around the sun ደግሞ ሪሌቲቭ ክሎዙ ነው። ይህ ሴንቴንስ ውስጥ ኮማ አለን፣ 2 ኮማ። በተጨማሪም the earth is one of the planet it's በቃ ናውን የተደረገ ወይም የሚታወቅ ስም አለ እዚህ ጋር the earth የሚለውና which revolves around the sun በፀሐይ ዙሪያ የምትዘራው መሬት ስለነበረ ናውን ላይ ከናውን በኋላ ነው የሚመጣው፣ ከሚታወቀው ናውን በኋላ ነው የሚመጣው ብለናል። ከዛ በተጨማሪ ደግሞ
ምን አለው ኮማ አለው በመቀጠል ያ ናውን እርዝ ነው እና ሪቮልቭ አራውንድ ዘ ሰን ስለዚህ እርዝ ሞር ኢንፎርሜሽን አድ ኤክስትራ ኢንፎርሜሽን አድርጎልናል ማለት ነው። ሁለተኛው ኤግዛምፕል አዲስ አበባ which is the capital city of Ethiopia is beautiful። አዲስ አበባ is beautiful አንድ ሴንቴንስ ሲሆን which is the capital city of Ethiopia ደግሞ ሪሌቲቭ ክሎዝ ነው ያኛው ሜን ክሎዝ ነው። በዚህም ሴንቴንስ ውስጥ which አለ ሪሌቲቭ ክሎዝ ለመሆኑ ኮማ አለ ነን ዲፋይኒንግ ሪስትሪክቲቭ ክሎዝ ኦር ነን ሪስትሪክቲቭ ክሎዝ ለመሆኑ ማሳያ። ከዛ በተጨማሪ አዲስ አበባ ለሚለው ነው ሌላ ሞር ኢንፎርሜሽን ጨምሮልናል ማለት ነው። ሶስተኛው ኤግዛምፕላችን ከበደ whose father is a doctor is our student። ከበደ is a noun and whose father is a doctor አባቱ ዶክተር የሆነው ከበደ የኛ ተማሪ ነው። ይሄኛውም ሴንቴንስ እንደ ሌሎቹ ሴንቴንሶች ግልጽ ነው። ሶ ዛሬ በነበረን ላይ ሪሌቲቭ ክሎዝን እና የሪሌቲቭ ክሎዞችን ሁለት አይነት ሪሌቲቭ ክሎዞች እንዳሉ አይተናል። በሁለቱም ሪሌቲቭ ክሎዞች ላይ ያየነው ሪሌቲቭ ፕሮናውኖችን ኢንትሮዲዩስ እንደሚያደርግ ነው እና እነዚህ ሪሌቲቭ ፕሮናውኖች ለምን እንደሚያገለግሉ ደግሞ በቀጣይነት እናያለን ማለት ነው። ሶ uses of who, which, that, whom and whose or simply uses of relative pronoun ማለት እንችላለን። የመጀመሪያው who ነው። who is used for a person in both defining and non-defining clause። ሁን የምንጠቀመው ለሰዎች ሲሆን በዲፋይኒንግም ሆነ በነን ዲፋይኒንግ ክሎዝ ላይ እንጠቀመዋለን ማለት ነው። which ደግሞ is used for things and animals in both relative clause። በሁለቱም relative clauseዎች ላይ የምንጠቀመው ሲሆን የሚያገለግለን ደግሞ ለቲንግስ እና ለአኒማልስ ነው። ሶስተኛው ዛት ነው። ዛት is used for both things and persons but only in defining relative clause። ዛትም የሚያገለግለን ለቲንጎች ለቁሶች እና ለፐርሰን ለሰው ሲሆን ግን የሚያገለግለን ለዲፋይኒንግ ሪሌቲቭ ክሎዝ እንጂ ለነን ዲፋይኒንግ ሪሌቲቭ ክሎዝ አይደለም። አራተኛው whom is used for a person and used as an object case in both relative clause። whomን ለምንጠቀመው ለሪሌቲቭ ክሎዞች ለሁለቱም ሪሌቲቭ ክሎዞች ሲሆን እና የሚጠቅመው ለኦብጀክቲቭ ኬዞች ነው ለሰው የሚጠቅማል ማለት ነው። አምስተኛው የመጨረሻው whose ነው። whose is used for possessive in a place of possessive object and like may, my, her, its, their and possessive forms like አበበስ ከበደስ ማለት ነው። ይህም in a place of possessive object possessive በሆኑ ኦብጀክቶች እንዲሁም ፎርምስ ላይ የምንጠቀመው ነው ማለት ነው። ስለዚህ አሁን ለእነዚህ 5 ሪሌቲቭ ፕሮናውኖች ኤግዛምፕሎች አሉኝ። ኤግዛምፕል 1 ምን ይላል? the students whom I advise have passed the exam። እዚህ ሴንቴንስ ውስጥ ምን አለ? whom አለ። ይህ ማለት የሁምን ጠቀሜታ ከላይ ስናይ it's used for a person and used as an objective case in both relative clause። ይሄኛው ክሎዝ defining relative clause ነው ምክንያቱም there is no comma in this sentence። በተጨማሪም whom I advise ሚለው the student ነው። student ደግሞ ምንድነው? is a person። ሁለተኛው the table whose leg is broken was bought yesterday። ይሄኛውም ሴንቴንስ ላይ whose አለ እና whose ለምን ያገለግላል ብንለው ለፖሰሲቭ place of possessive objective and possessive forms። ስለዚህ ይሄኛውንም ካየን whose አለ። ተጨማሪም ይሄ ሴንቴንስ defining relative clause ነው። ሶስተኛው ኤግዛምፕላችን the man that lives in this room is a taxi driver። በዚህ ቤት ውስጥ የሚኖረው በዚህ ሩም ውስጥ የሚኖረው ሰውዬ ታክሲ ድራይቨር ነው። እዚህ ጋር ዛት አለ and ዛት ለምን ያገለግላል ብለናል መጀመሪያ ላይ used for both things animals things and persons but only in defining relative clause። በዚህ ሴንቴንስ ላይ ካያችሁት ይሄ ሴንቴንስ አንድ ሴንቴንስ ውስጥ ዛት ካለ the man that lives in this room is a taxi driver። በማንኛውም ሰዓት እንደዚህ አይነት ሴንቴንሶች ሲያጋጥሙን ዛት ካለ መገመት የምንችለው ነገር ቢኖር ይሄ ክሎዝ ምንድነው? ዲፋይኒንግ ሪሌቲቭ ክሎዝ ነው። ነን ዲፋይኒንግ አይሆንም። ዛት ብሎ ነን ዲፋይኒንግ ሪሌቲቭ ክሎዞችን አንጠቀምም ወይም ነው ማለት አንችልም። እና ዛትም የሚያገለግለን ለቲንግስ እና ለፐርሰን ነው። ለአኒማሎች አያገለግልም። አራተኛው ምሳሌ ሚስተር ጆንስ who teaches English has 2 daughters። ሚስተር ጆን እንግሊዘኛ የሚያስተምረው
ሚስተር ጆን 2 ልጆች አሉት፣ ሴት ልጆች አሉት። እዚህም ላይ who አለ። who ደግሞ used for a persons in both defining and non-defining relative clauses ብለናል። ይሄኛው non-defining ነው ምክንያቱም there is a comma in this sentence። አምስተኛው ኤግዛምፕል የመጨረሻው gambling which is bad habit is popular with some people። gambling ቁማር bad habit የሆነ ቁማር በአንዳንድ ሰዎች ፖፑላር ነው። እዚህም ሴንቴንስ ላይ ኮማ አለ። ይህ ማለት ይሄ ሴንቴንስ ምንድነው? non defining clause ነው ወይም relative clause ነው። which አለ። which ደግሞ የሚያገለግለን for things and animals in both relative clause ይላል። ሶ ዛሬ ነበረን ቆይታ ይሄንን ይመስላል። በአጠቃላይ ስለ relative clause፣ ስለ defining or restrictive relative clause፣ ስለ non defining restrictive or non restrictive relative clause እና ስለ uses of relative pronoun አይተናል። ስላዳመጣችሁኝ አመሰግናለሁ።